İspanya'nın Balear Adaları bembeyaz plajları ve turkuaz deniziyle Akdeniz'in büyüleyici güzellikleridir. İspanya'da siesta sonrası akşam yemeği saatleri geç olur. Yerel halk genellikle geceyi uzatır. La Rioja bölgesi İspanya'nın en iyi şarap üretim merkezlerinden biridir, tadım fırsatlarıyla ünlü. İspanya'nın kuzeyinde Santiago de Compostela'ya giden hac yolu binlerce ziyaretçi çeker her yıl. İspanya'da festival sezonu yalnızca yazla sınırlı değildir. Yıl boyunca kutlamalar devam eder. İspanya'daki modern mimari örneklerinden biri Guggenheim Müzesi Bilbao'da ziyaretçilerini bekler.